Job a lian 8, a neu 8. Na khangluite thu kantel unla, amaute tuahsa thute ngaihsun un. Lai Siangtho i gam ah hong tun ma-in ah Zomi pu i pate bangci nuntak hiam? Tuni-a hong kigen itna thu minte hong kigen pen Lai Siangtho hong tun khit tak cianga Pasian kiang pana hong pai Lai Siangtho sunga itna thu mintaka kigen hi hang e. Tua le Lai Siangtho i gam ah hong tun ma-in i gam ah koici ciang itna kizang a, koici ciang hiam cih thu satsuah kik leng ut hang e. Tulai khangthakte in, pu i pate in min a kitep, a kitappihte in min bel thei khol lo zong kitam mahmah ta mawk in a, bang hang kan khol lo hi leng kilawm ei bel a. Tua tawh kizom in ah i thupi dingin ah Hebru 13 a neu 7 tawh hong kizom ta ve. Lai Siangtho tentan sua kipiak mah bang Lai Siangtho lui ah gen phot, Lai Siangtho thak ah a result i cih mah bangin ah amah Pasian innkuan sung thu hi in ah a kibalance lianlian a pai thu ahih mah bangin ah tua i Lai Siangtho paunak sua i sim pen i balance ding pen hiah Hebru a lian 13 a neu 7 ah hih bangin kigen e. Pasian thu note kiangah hong hilh, note hong uk ngei mite ngaihsun un. Ngaihsun un, amaute in bangci bang gamta in nungta uh a si uh hiam cih thu limtak lungngai pha kik dih un. Khangluite thu limtaka lungngai pha kik ding pen khangluite hi nawn lo a, eimau hi lai a, tu teng khawng zong hi kha mai ni ci-in a ngaihsun ngei guai ka khial ding hiam uh le. Amen. Na khangluite thu limtak ngaihsun pha un. Note tunga Pasian thu hong gen masa na pu na pate thu limtak ngaihsun un. Lai Siangtho in hong hanthawn mawk ahi ve. Tua cianga khang kan khawng pu le pate thu kan kan khawng pen piang lui vai lua. Cia pawlkhat in hong kawk ahi. Lai Siangtho in hong hanthawn phot ahih teh kikhial lua sam ken teh ka ci mai a maw. Itna mah a bulphuh a khangkhia Zomite. Lai Siangtho om i theih ma-in tuma kum 1000 val lai ci ni, AD 862 kum sungin ah Sen gam panin ah Tanamat Phanchiu Kawlgam hong cin a, Zogam thu zong lih lai. Ama record om lai hi. Burma proper gam nitumna lam mual tungah ci. Zogam om a, Zo nation om a. Tua Zomite in ah a pu a pate uh it lua mahmah ahih manin ah a sih tak ciangin ah a pu a pate luang pen a inn sung uah kum thum thum koih hi. Itna hi tua, Lai Siangtho in tua zah cia itna zong gen lam nung thei khang. Kum thum thum a pu a pate si luangte inn sungah koih hi. Khangluite in pu i pate bangzah it hiam cih nomau ngaihsut theih cia hi pah ding hi. Tua tak ciangin ah amaute pen a baih theithei ut ahih manin ah, tung baih nuam lua theithei ahih manin ah, lam phei bang a ta na nop hang, tua zui man lo in ah lam dawt tawn nuam hamtang uh hi. Hi se, lam dawt tawn nuam hamtang. Nai zaw ahih ciangin a cih nai. Tua Zomite in ah neukha hehna nih leh heh phul ding mangngilh ngei lo hi. Hi lai ve. Tua zong itna kician khat uh ahi ding hiam thei khang. Tua Zomite in ah nakpi takin ah ukhak mahmah hi ci mawk in, a mudang, a mundang thei lo cianga ka pa bangin zong Kawlpi nuaisiah khua om lai ding hiam a cici lai hi ven, a dam lai ta. Khua mu lo lo lawmlawm sam hi cianga a hehnate uh phul ding mangngilh lo khat. A it a pu a pate uh it luai manin ah kum thum thum kum li li a luangte uh inn sungah koih hi. Tuate pen gen nopna ci leng i pu i pate in Lai Siangtho cih kammal Pasian kam tawh ki-itna hanthotna khua zak ma-in ah itna na na bul neih mahmah khin deuh hi a ci nuam hi hang e. Amen. Tua tawh kizom in ah note tunga Pasian thu hong gen masa. Tun Pasian thu hong tung ta hi. Na pu na pate uh limtak ngaihsun kik dih un, amau bangci gamtat, koici cihte ngaihsun kik dih un. Hebru 13 a neu 7na hong hanthawn hi. Pu le pate kan ding pen pu le pate hi nawn lo a, khangnote khangthakte in ah na pu na pate thu ngaihsun kik un a ci a, ken a ciamteh hi ngei. I Lai Siangtho hi hong pian ma tham pek in ah, Zomi lakah gospel hong pai masa pen pen Sukte Gun gal ah lungdamna thu hong puak masa pen, Lai Siangtho zong om nai kei, lungdamna thu hong puak masa pen Dawlluang khua pana Sia Thang Ngin, tua thu kigen hi. Khanglui lai-in ah bangmah kitam neih khol lo ahih manin ah, Bombay zong kiteng khol lo, puanza khat vet phei lel hi lel lai-in ah, taih khedap khawng zolkel ka kibulh khol lo, sing khedap khat ging liakliak a kibulh hi lel, tua tawh gospel hong pai. Phawk ngeingai ngei. Sia Thang Ngin hong pai. Tua tak Pasian thu zong kideih khol lo. Zing an om khol lo, sun an zong om khol lo. Nitak an zong kician lo. Gim mahmah lel takin ah, Tuithang gun lei pana hong kahto in ah, Cingpi kot lam pai in ah, Tongsial a tun ma Tuithang gun lei Tongsial kikal ah ngilkial lua, li vei tuk. Tua tukna teng kiciamteh in ah panet kikhen hi. I pu i pate hong itna panet ci mai ni. Koi lai hong tung hiam cih leh Cingpi kot ah Sia, koi pa ka min, Thang Khual ten hong tung. Nang koi pan hong pai na hia? Kei Dawlluang Mualzang pan hong pai hi nge. Bang zuak na hia? Thudang zuak keng e pu aw. Sukte gun gal lamah Pasian thu a za nuam khawng khat le nih om khat, na om khak le cia Pasian thu zuak, Pasian thu puak a hong pai hi. Om ma taw, zenzen aw, ei lamen kei mah siang ei, ka zi ka ta teng la lo kuan mang. Ken la sunsiatna nei nawn kei veng sia, na na tu phot dih o leh cin dawh dan thu khinkhian sak a van sang. Na na tu khinkhian o sia, tawl ni ci ei, sunsiat kong piak pak ding om kei, na tu khinkhian phot in cin. Siapa a khan nadinga pupipa in tek, pupipa in sumtawng a paito. Akbuk sung sawk tang 11 ci ngel sawk a. Huan mengmeng in ah minute 10 sunga min, sia, kong piak ding dang om loh man hi. Ka zi ka ta teng la lo kuan mang, kei bek om, ken an khin a nei nawn lo. Kial la peuh in hi teng ne photphot dih ve sia. Aktui tang 10 minsa, a mai-a kilui mawk. Sia Thang Ngin lungdam lua in ah, thu ngen in ah, ngen thel un, kap ni lo in ah, a khitui pen tak in aktui tang tung tak suk in ah. Tun Cingpi kotte kum 100 cinna Jubilee laibute bang lai gual om hiam cih leh, Cing Sukte gun gal Cingpi kot khualai zang a. Thang Khawl i inn lim tungah Pasian nasem kamsangte khitui tak masa pen hi, cih Jubilee laigual hi zen ei. Tua zen i pu i pate in ah Pasian nasemte na na it khin zo ve. Amen. I pu i pate in itna cih khawng, hanthotna cih khawng, Lai Siangtho sungah itna kigen cih khawng thei khol lo napi in, ei i pianpih lungsim mahmah tawh itna tawh Zomi nam a piangte hi mawk hi ve. Amen. Tua pen Cingpi kotte Jubilee laibu sung kigen ah, Cingpi kot khua Sia Son Khua Kham, Sakol Lam, Tuiphum pawlpi ah pastor sem, a kum hong tam mahmah ta, dam lo, a hu a bei dekdek ding hi ta. Tute tate ka kiang hong neh dih ve uh, ken kam khat hong ngen nuam hi veng. Ka pau liang a vaikhak uh. Tute tate na ngai dih uh, ka nung sang uh, na gen theih ding khat, na cin ding khat hong ngen ni. Ngulh Za Thawng, Kham Ngulh, Ngulh Za Thawng. Bang cia Kawlngam hung vum, MBC, BBC hung vum khawng bang cia GS a tu mawk hiam, hong ngen ning tute tate aw. A nu le pa dom zaw hi lo hi, u le nau dom zaw hi lo, pawlpite dom zaw hi lo, khua le tuite dom zaw hi lo. Tuma kum 40 lai khawng khat a i Pu Kham Ngulh in ah Pasian nasem pa ngilkial, hoi dengdeng pa tungah aktui tang 11 a minsa upna hai ciat uh a pom hi cin ciamteh vo tute tate a cih khit teh nai lat nai khat mahmah nuntakna bei ta. Tuma kum 40 lai-a i Pu Kham Ngulh in Pasian nasemte it lua, nei lo pipi a aktui tang 11 upna khaici a tuh a po hi cin tute taten nana ciamteh uh a cih khit zawh sauvei nak nawn lo ciah to ta. Tua leh a Sia Thang in zong Cingpi kot pana Gilvahsa pai phei, Muizawl tung phei. Tua lamah, tua laitakin ah Cingpi kot hi Sukte Gunga lamah Tapidaw cih kammal om nai lo. Khristian, Lai Siangtho gen lo, Khristian cih kammal a kizang ei nai lo. Vive ve, a mial dan ding bel. Pu Pau Khente kong biang a paito. Zuau na ne bang e pute, pite. Nang koi pan nang pai na hia? Kei Dolluang, Mualzang pan nang pai hi nge. Bang zuak na hia? Pasian thu a za nuam khat nih le om kha le cia, Pasian thu zuak a hong pai hi nge, pu aw. Tuni ko zu ni sa ni ah, tua Pasian thu bel zong ngai man kei ta dih phot ni, bang bel hong bang phel a, hong bang phei photphot dih in. Hong bang na cih leh bang ning e, pute aw. Zu hong tep o. Pute ken zu bel tep na kei veng in ah, an nong piak leh an bel na ning e. Kei zingan la nei sese keng, sunsiah la nei sese. E maw, sunsiah nei lo, zingan nei lo khawng nang hi la Pasian thu ngen na nong pai mawk pen. Ka la, ka kha sia lua, ci-in Pu Pau Khen ah, tanute i lukhung sa na na eu vo. Hih siapa hoih tak meh na bawl an na pia vo. Tua lai Sia Thang in a ngilvah takah an ne. Tua zawh kum 40 khawng mah takte bang piang hiam cih leh, Pu Pau Khen i a sang a suai teng, Pau Khen, Khen Za Mung, Naingan Daw Kawng Si Wan. Pau Khan Thang, Naingan Daw Kawng Si Wan. Pau Do Nang, Pi Ne Di Tah Pa ci Duan Zi Mu. Thual Thang, Pi Ne Di Tah Pa ci zong a phuai mu. Tampi tak om lai. Tu mahmah khua inn 80 pha lo khua. Pu Pau Khen ah Pasian nasemte a it mana an kuang lui pen tun. Nai a tu a tate na, Naingan Daw Kawng Si, Naingan Daw level, Pi Ne level khawngah tu to ciptep lel mawk. Tua hi tak Pu Pau Khen Tapidaw suak ci bang lo. Tapidaw kammal om nai lo. Lai Siangtho zong om nai lo. Bang bang ai ta zongah Topa Jesu in bel tua ma tham in ah, keima min tawh hih mi naupang no khat tui a suahte peuhmah hamphatna thupha ngah lo om kei ding a cih Topa Jesu in ah Pu Pau Khen khem lo hi, ci-in ciamteh ing ken. Amen. Kham Ngulh khem lo hi, ci-in ciamteh ing. I gam a Lai Siangtho om nai kei. Pasian thu kigen nai kei. Zingsang a zahte bang amau zak nan hun om nai kei. Hi ta leh Zomite sungah itna tawh i pu i pate na kihtawh kuan phot ahih manin, AD 862 kum lai pakin ah tua Zo nation a teng Zomite pen pu le pate, nu le pate it thei lua ahih manin ah a siluangte uh kum thum thum inn sungah koih hi cih khawng Itna ngil taktak mah hi mawk ei, tua zah tantan itna pen tun ngaihsun kei leng uphuai nawn lo phial. Pu Pau Khen i itna, Kham Ngul i itna khaicite tun bang a result mu hi ve. Pau Khen sung pana a sangsuai teng, Pau Khen, Khen Za Mung, နိုင်ငံတော်ကောင်စီဝန်၊ Pau Do Nang, ပြည်နယ်ဒေသပါတီအတွင်းရေးမှူး၊ Pau Khan Thang, နိုင်ငံတော်ကောင်စီဝန်၊ Pau Khen i itna khaici ve tua. Bang hang? Topa Jesu in Pau Khen khem lo. Kham Ngulh hi leuleu. Kham Ngulh, Ngulh Za Thawng. BBC khung vum pek khua GS a sem to. Sia Sun Kham vaikhak bang. Jesu in Pau Khen khem kei. Kham Ngulh zong khem kei. A suan a khakte နိုင်ငံတော်ကောင်စီဝန်၊ ပြည်နယ်ကောင်စီဝန် khua koih to. A tua bek hi nai kei lai vo. Cingpi kot pan ka pu suan tete, Hau Do suan bang, UNO zumpi pekah Kawl kumpi permanent representative a metan kusle va tu to zen e, Hau Do suan. Ka laibu bawl khat bang Pu Hau Do suan in a recommendation thauh khan sang gelhsak in a, tua pen Zomite khangthakte gam 34 tung ahih manin a, tuate a dingin a sunsiah ding pen hi ci-in a, tua Zomi Encyclopedia Volume 1 ei pan zi dong khuatang thu teng khempeuh tan khawng sah. Pu Hau Do suan i recommendation tawh Zomi khangthakte tunna gam 34 ah kihawm hi. Tua bek man nai kei vo, WCC ah Cing Lun Dim kici khat a Chengpi khua va lut to mak tun. Cingpi kot khua pan Pasian nasemte ci ni e. Aktui tang khat, bang hiam khat tawh tangsap mahmah laitaka huh khate, a tua ni-a Pasian huhna pen Pasian sial nek bang tung pah lo in a, a kum a sim kum 20 kum 30 kitak teh Topan mi nuai-ah koih kei cih ciang ngap phot ni. Amen. Amen. Tu mahmah a Cingpi kotte nungak khat bang WCC pek va kah to maw. Hau Do suante khawng UNO khawng va kah to maw. UNO khawng WCC khawng sanga sang zaw lum zum lian leitungah om nawn lo. Bang hang tua tantan kah to ve a? A pute a pate na upna khaici tuh siam ahih manin. Ci mah hiang hiang i gen dan dingin zong cin khol kei a. A pu a pate upna khaici tuh siam cih thu hi. Amen. Pu Hau Cin Khup a khan lai-in ah Pu Cin Lian a lawmte khat in thau a kap lum kha lian maw. A zipi tel cin pasal neih zawh kha khat mah meingong lian. Tua zong baih ding hi a. Pasal neih zawh kha khat mah meingong lian cin maw pen. Ciah pah seisai ding la haksa. Om om ding la a kuangak haksa mahmah lai zong. Pu Cin Lian kizan haih in ah hong pai khempeuh kong biangpa kap demdem, kap demdem, a zi tel cin kah pen kilang phadiak hi in ah, aw luang deldel, kap deldel. Tua pen Pu Pum Za Mang pu, Pu Hau Pum in ah, Hau Pum in ah tel cin ka hong zat a. Tua banga kap thei ka pu Kam Hau gam sung numei om, a dang om lai tam maw? Hoih taka ngaihsun a lungsim sua question mak kilung peuhmah ta zen. Tua banga kah siam deldel mawk pen ka pu Kam Hau gam khuaza le khua 30 val a dang om mah tam maw? Tua khat. Step khat hi e. A step nihna, tua banga kah siam deldel mawk pen Tungtuang khua le Tonzang gam sungah a dang om mah tam maw? Step nihna hi. A dang om thei nawn tua nu peuhmah pen cin mat pongten ta hi maw? Mat pongten lian singphung met ta. Vai dang om thei nawn lo. Pu Cin Lian a kivui khit kha khat mah ciang amah nungkik ding pen Pu Hau Pum in ah bang bai a mat pong ten tam aw kai ciang a tenpih. Tai tun. Tenpih in ah Sukte kumpi nam le hat lang numei khat kiteng cih pen nung in oi lo, mai in oi lo. Nam neu nam lian kiteng cih pen oi lo. Hei tang lian pha mahmah khat tunga neu bul, tunga bul tawh kibang in ah tang le nga kituak lo lua. Tua za genteh uh. Ten khit zawh kha khat khawng takteh kilem thei mahmah lo ahih cianga, a unau dangte lungsim kilem thei mahmah lo ahih cianga, telcin kaikhia kik dinga, papi thum khawng mual hong suak, kong biang suak. Nong ngaih kei lo, kei no vanga lum ding sa maw cih leh, cih theih lel lua hi napi in, a pi telcin tua ci dek suai lo. Aw, pute no kei na hawh mah tawh lungdam mah sing, nuam mah sing, koi pute na van hong sang ning e, pute no kei kianga hawh zenzen mah tawh. Tunglam ten thu deih lua kisa, kisan kul kei bangmah pok keng gik kei. A gik ta kei zong kei huang sung lut khin phot uh, kong sang kei ding maw pute, kong sang ta peuh ning ci. Kun lo kei ahih cianga sang zo sam, inn sung lam va seng. Pute na tu vo le inn liam tunga tu thei bangmah na tu vo. Tawl kei ung. Tawl ta kei zong ciah dong hoh dingding sam ding nei ta ua. Nong tu phei kei diu hiam, dawhdan tung nong tu phei kei diu hiam. A van teng inn sung lam va seng. Pusuak kik tak cianga, zubel tungnu khat leihsang pusuak. Pute ken an khing na na nei nai kei vengin kam khat tengah na cin ding sia. Zubel tungnu khat hong leihsak kei maw pute. Ko zu na ngei se kei du. Na na ngei kei ta zong in hong lup photphot hiang pute. I hong piak ding dang zong i thei lo hi bang. Kam khat teng tepsak loh ua hi thei ding hiam. Tep, tep, tep hi lo kilawm. An hong lui ta. Pute, nitak an ne ta ni na gil zong kial vak. Ngilkial nai kei. A tunglamte kampau bel ngaihhuai lo, bei hiam cih leh awi lo lua kisa, a khel thei ta, vet thei thei a pau in a, thusia piang hen la nang peuhmah cin kikaikhia thei la ut. Peter cin a pau na khempeuh pen patzam sanga nel zaw tawh ho nil nel kinken lel mawk. Tua pen a tunglamte a pau bakbak mawk hanga heh thei lo mawk, heh zo lo. Numei ten ba nel in ho le bel kiheh zo lo mah hi ven. A ngeina hi. Pute, nitak an nitak kial nai kei zong. A kial nai ta kei zong mun dangah an va zong mawk leu cin kei dai lo lo ding ka hiam, pute kam khat tek nong, keu khat tek bek nong neksak bang cih ding. Kiluailuai kei na, nene zo tei sa mai tam maw. Vai dang om lo, gen ding zong om tuan pakpak lo, tu tu photphot dih. Nai 7 nai 8 khawng, nitak nai 7 nai 8 khawng. Hong sat toh takte pute, tawlnu ciai na gil zong kialin ciai lumta vo le phial khanga puan buang pha ki ngei. I mu suak nai kei. A suak nai ta kei zong tun lumna ding zin va zong mawk leu cin kei dai lo lo ding ka hiam pute puan buang pha sak khin zaw hi veng. A nana tawh va lum sa mih tuak. A lum teng pen tun a lungsim uh kingawi a thum vua. I lawmnu kikaih kheh thei tuak kei se. Tua kihuauna nei. I lawmnu kikaih kheh thei tuak kei se. Tua bekbek sua kipei den ke. Zingsang takteh, zing tho leuleu. Pute, mangsia peuh mansam kei nute maw. Lawmnun bel patzam sanga nel zaw tawh ho nil nel den kei. Tua patzam sa nel zaw dil tawh kiho dildel pen. Tuni in ah i bangkua sungah, i pawlpi sungah, i beh sung nau sungah hong zang lel leu cin hoih mawh sam ding hiam? Huak bakbak a i pau se sang mah tawh. I dap le mem sung khawngah, i pawlpi sungah, i beh sungah, u sung nau sungah, i veng sungah, tua patzam sangah a nel nilnelte pawl, i numeiten, hih lai-a tute pawl in hong zang thei lel leu cin Jesu in zong hoih mawh sa ding hiam? A cici hi ngei. Bangci sa? Pute Mang sia peuhmah in sam kei ni aw te maw ci. Zani a sang tawm kha li kol zaw sam e hi a te zong. Bangmah mang siam kei a pi aw, hi sam e pi aw ci thei ta. Zingan lamin nai kei bang bel tung khat hong leihsak ing e. Kam khat tek na cin ding a, pute pite kianga hoi veng nek ding om leh i ne peuh kei de. Zani a kiho dan bang nawn lo. Zingan i ne leuleu kei ding maw, pute no zong hawhna ne nih nu bule a pan ding khe nuam deuh cin a, pute pite kianga hoi veng an ne lon ciah sam de. Zani a bang nawn lo sam. An nek hi takte tui suah. Hai kizang lo, keu pum kizang ni la. Pute na kam uh khuah huau le. Ha? Ko kam bel khuah ngei sam ko nge. Kam buan pe paupau sang pute khuah peuh ve vua. A no teng i kam khuah nading khop ka bel tawh om lai sam ve e tui. Khuahsak zo sam. Pute, an nek khit ciang i kam sian khit takte tuibuk khawng zong muam leng a nopna khat om ven ka tuibuk thei awh tawm lai sam a, tawm khat teng muamsak lai ve vua. Tuibuk ve muam ngei sam ko nge. Na muam ngei takin kei lungkimna nong muamsak thei ding vua pute. Patzam sanga kiho dildel hi mawk ahih cianga kinial thei mahmah lo. A gen dia bei takte tutung bel zong pute pite kianga kimel theihna ciang hoih hi nge, nidang ciang hawh kikkik lai lel nuai tutung bel na ciah phot nung ei ci. Kithawi aw, nangmah kaikheng kuan a ci dingte ci thei lo ai. Bang hang? Patzam sanga nelzaw pen tuate tawh kidawng thei lo ai cianga. Tua i cihna hi. Tua patzam sa nelzaw pen pitel cin bek zang theisak kena, ei bangkua sungah i beh sungah ong zang lelleu cin hoih mawh sam ding hiam? Na na cici ngei. Bangci sa? A pitel cin bek zangsak loin ei zong tuate khawng bangkua sungah, pawlpi sungah, dapli bem phuaihsi sungah, u sung nau sungah ong zang lelleu cin Jesu in hoih sa mawh sam ding hiam? Na na cici i ngei. Kha khat khit takte a kaikhia dinga thum khawng mumu kong biang suak damdam leuleu. Pitel cin a pute no hong hawh leuleu mataw nuam mah siang mataw no kei khianga hong hawh koi na van kong sang kei ding maw phal dek, phal dek lo. Pulak kei nung bangmang pok kong ngik kei. A ngik ta kei zong kei bangkua sung tung khin ta veu cin pute kong sang kei ding hiam? Kut pia kun inah sang zo sam na, zu lup zel, an pe zel, tuibuk pe zel, lupna ding puanbu khawng phahsak nilnel zel. Pute mangsia peuh man kei uh te maw ci. Tua bak kibawl nilnel pen pau khauh thei nawn lo cianga mangsiam sam kei e, pi ci no hi vang lak e tun bel vai tun lam bang nawn sam lo. Tel cin kai kha dinga papite thum vei kuan inah kai kha thei mahmah lo hi mawk sam. Tua pen pau nak ang piang inah tel cin kikai kha thei lo hi cih pau nak kinei. Kaikheh theih nang lampi om thei lo cianga tua pen ko lamah mo a kikhak ciang, monu ong kilei ni ciang, monu i sapuak ding saseng khawng a kisot khit takteh tua monu i nu ahih kei leh a pi na i maw ka tu hoihtak pai o. Na teek na pi mai-ah, na u na nau mai-ah, na khua na tui mai-ah i pi tel cin bang ta pe vo ka tu cia. Mo vaikhak kammal a paunak ah kum tampi tak kizang ahi ve. No na pau na teu vaikhak nading a hoihna hi a. Mo vaikhak nading kammal dingin a kizang thei nai dia. Tua bang khawng hi mawk hi. Note mai-a Pasian thu tawh a khang na pu na pite uh thu lungngai pha kik unla, amau nuntak zia zui un. Lai Siangtho a nei khinsaten Hebru lian 13 a neu 7 ah i mu thei a, Lai Siangtho cih kammal a nei nai lo i puipite in ah a na pan khin ahi ve leh. Amen. Amen cih bek tawh mansak kei ni, zang pah ni. Nidang lai in ah Pu Khan Thuamte mual beng hong let la lian lua mahmah. Khua khempeuh kulh a um. Tu laitak a Phalam khua kal a khuang lihte lian mahmah. Lian mahmah, tua khin a tu laitak a kidemna pen luliang lak tawh kidem ta dih uh. Zingsang tunga kulhpua pana kipang in ah, tui tawi ding numei note, sial ding tangval note, hong pusuak, kulh pana hong pusuak masasa. Humsa mahmah in ngawng banten taipih in ah, inn a tun tak cianga sial, bawng, lawi, vok, kel te tawh a in ah, tua gal lumat, tua lutang pen khuanawl mawng tungah a dim taka suang lili, tua pen amau a dia kidemna sang pen hi in ah, tu hun a dinga PhD sanga za lian zaw hi ve leh. Mawk peuhmah. 2015 kum a Aizawl ah tu sunga i gente pawl tentan pia dinga Sia Lal nong sam leuleu. Sia nang Aizawl nong pai cil na zong hi ning ngaih ciang la vak pongpong ve ni aw, vahpih. Aizawl Museum pi sungah lutpih ta ka lai. Tua piah daihpi sungah tanglai pu le pate gamtatna teng lima kisuai tawh mana kisuang tawm hi ka la, mawng tungah mihing lu, nungak lu, papi lu, pitek putek lu, naupang lu, le bawng lu, sial lu, luai kikhai khawm liau lu. Ka mu kha, ka dip tawk lua, ka lai sai. Tua ni ken an ne zo lo, kuang thum khawng bek ngai hi. Tua luliang kilak ngawk pen mual bem le khuang lih tua bangin nungak tangval ding masasa. Luliang kitum tantan den kei leng ni khat ni takte gam a bang po ding. Lopa le singkung bek po ding, mingin ngak nawn lo, bang cih peuhmah ding hiam? Pu Khan Thuam pen Sukte kumpipa hi in mah, Suktete pen tuni dong a lungsim uh ah kumpi lungsim nei in ken tua pen ka nak ngek ah zahtak ngeungau kei. Pu Khan Thuam vaihawm siam. Hih luliang kilak nong pen a bei kei maw le khangnote, inn luah dingte khong, i nungak mokhak dingte khong, luliang kitan den kei le bang cih mawk ding hiam? Mawh zaw hang, khial zaw hang ci om kei. Sut pam kisin peuhmah dih ni. Tua le Pu Khan Thuam amau siahkaihna gam, khuaza le bangze 30 val khong, tua khua om tam maw, tua khua om tam maw, tua khua om tam maw, cel zong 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 in ah, kua mu hiam cih leh Dimpi khua Pu Hen Kai, Hatlangte pa mah muang pen ing ei, ci lian. Sam, Hen Kai aw, na theih bangin tun khuanglihte tawh, mualbemte tawh, Tedim gam tawh, Kamhau gam tawh luliang kitan den kei mawk, bang ci ding? Hih bang kitantan mawk leng ni khat ni takte i gam luah dingte, i mokhak ding teng bei kei mawk ding, lopa bek po ding, gamah singkung po lo ding, bang ci ding hiam? Nang sut va pom lecin ci nong muang ing, nong mang zo ding hiam, na va pai mai ding hiam? Pu Hen Kai, ka lai sai, pute pite kei hong muang na le pai mahmah tham ning ei. Ka sih le zong sihtak kei pasal, ci ngeu lian. Pu Hen Kai zong ka pahtak dan. Cidam a nong tun le hih tawh hong hinglap ding. A dam lo nong tun le zong hih tunga tuanga vankai ding hi ci le pai lo le, Hen Kai, sialpi khat kikhih khol. Khuang le pai suk ka lai sai, thupi lua, amau zong kulh mah tawh um dimdem. Mun khat pana pang khinkhian, khuang mui pang khinkhian, tua khuang mui laitak khawng a bel a vuan a thuat sung tum pusuak. Om lua, om zuazua lai. En gige lai phot dih. Nai 7 nai 8 khawng takte sung tum pusuak om nawn lo. Nguat cia kulh kongkhak piang kikhak suk. Tun na kisem thei cin ci hi lian ama ngaihsut. Ciang tawn khat tawh tai vingving na tawh kikhawh to in a kulhdawn a va leng in a sung va tu. Tai phei. Khuang le ukpipa Pu Nial Ce bei inn sungah lut phei suak in. A lukhunga Pu Nial Ce bei sutpi le a gal teipi Mualnuam khau ah a hen pen vak kawi lian sut pom a cih tua hi, tua pana sut pom kammal a zang hi. Pute pite aw, ka Pu Khan Thuam Lungsawl hi. Tuni a kipanin tuitate luliang i kitan nawn kei ding a, zawltang ngualtan i kimanta ding hi pute aw. Ka Pu Khan Thuam in tua gen ding a kei ka nuntakna kham a hong paisak hi pute aw. Kimang siam ta peuh ni, tua dingin a kong to kai uh hi. Va ci man. Tua gen man lo nong kidawt lum le zong a man ding hi lo amah. Tuate cih men tak cianga a Pu Nial Ce ukpipa zong lungdam mawh tuan loih cianga kuamah susak nawn lo. Tua pana khuanglih le mualbem hoih taka hong kilem in a gal le sa pangkhawm in a kihuh diamdiam. Tun Pu Hen Kai mual hong suak ding hi ei, kithawi ni ei, gam upate ta tawh Pu Hen Kai muak lua. Khuanawl pana tal tungtusak, dial san dial kangte khumsak. Hih lai-ah kisiat thei khempeuh tukpakte bangte siat tal tawh zawng in a khuazang bup a khuang tawh daktal tawh zam tawh phit tawh ha ka lai sai gam bup tai ta tawh kidawn ziazua. Nop ci ven tua bel. Ei tua zang kidawnna hi kei pen. Gospel i pai hang zin zong i muh lohna tam peuhmah lai pen. Tua pen gam hawh taita tawh lungdam mahmah. Kimau zingzang kimaitai mahmah napi lungkham hoih pha mahmah pi khat hong om leuleu. Pu Hen Kai i zi Pi En Ngaih. Kum 60 hong pha. Khatvei bek naunawi pia nai lo mawk. Lai sai tua. Dongtang mahmah ei tua. A Pu Hen Kai galmai samai va kuan zel a nung sang pana a teipi kuan tawi ding a, a tui thawl kuan tawi ding hiam, hita pasal khat neih lo mawk pen bang cih ding. Gam bup a taita tawh lungkham napi khat hi leuleu hei ve. Ta pasal neih loh zong tua lai dongtang peuhmah. Numeite la kizang thei lo tua. Numeite la tua tei tawi ding hu kizang lianlian lo ciang. Amau numei hin an huan ding hi lel phot ding. Bang cih ding. Bang bang ei zong la Pi Tel Cin genpih mai ni. Genpih huan uh khuazang a. I maw Pi Cin aw. Khasia kei zo. Pasian haih khel hi hang. Tua nang naunawi pia nai lo. A zenzen na lawm. Gal khat sa khat hong kuan zel hen lai mawk le. Na lawmpan gal va delh le. A nungsangah a tui thawl le a teipi kuan tawi ding kilungkham mahmah Pi Cin aw. A Pi En Ngaih aw nang. Khasia lo ken la, na nungsang va zuan mai ho in la, hi ta. Na lawmpa khat tawh gawm leng ci ve hang e, na khasia lo dia bang na ci ngaihsut a, Pi En Ngaih. Nang dawng lecin bang na ci dawn tam tua bel. No sungam vang a dawnna. Pi En Ngaih na hi uh, na hih loh huang Pi En Ngaih in a hi ci dawn. I maw, pite pute aw, kei nau nei, ta nei hi kei mah ing e. Nong ngak deuh le zong a ni bek mah a ngak lel hi ing e, ka siksan ding om kei, pite pute aw. Ahi zongin pite pute aw, hong hehpih lai ta peuh un la, ni khat bekbek lo hong kuansak lai ta peuh un. A zing ciangah a ciah ding nun lo kuan ding a khuan ngen lai e. No na teekte na pite tungkha khuan na ngen ngei hiam dong thei ngei lo kho thinga. Kuamah teek le pi le nu le pa tungah lo kuan khuan ngen ding zong kuamah hong mu khol keng. Ni khat bekbek pite pute aw, lo hong kuansak lai ta peuh un. A zing ciangin no i cih bangin ka senghawm tawh ka nungsang zuanna ning ci demdem lel mawk in a. Tua pen santak ka ngen, ka ngen khak teh ka nak ngek na zel lai ve kei Tel Cin lo napin. En Ngaih hi lo napin. Va kuan dengdeng, senghawm tawh kuan dengdeng. Kalzang bai lei lak. Ni khat khawh ding om lai pen. Kho to kawmkawm a. Kap delhdelh a khitui nul pampam a. la dawng khat hi. Sebal phungpha nalngua bang hah dih ning ei. Panua ciangah mim le sawm tang huai ve o, e kheu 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 kheu. Hi maw ka he. Ka nua ciangah na ut na nuam suak in lo ma aw cin phuisam men la hi le zong. Hih theih ding thu napi in a pi en ngaih lungsim suak. Ka nua ciangah mim le sawm tang huai ve o, e kheu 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 kheu. Mawk pen lo nawl pana Pu Hen Kai ngaisim di pen. Lawm aw, bang e na gengen. Pai o, kithawi o, ciah ta ni ei. Ni kai ta, ni ta kan huan ung ta. Pai o, bang hiam na gengen. Thu le la lamdang sak nawn dah dih ni ei. Pai o, ciah ni ei. Hong kimasuan. A zing ciangah pian ngai a ciah ding pen Pu Hen Kai phal nawn lo hi mawk. A ciah ding a zi nei pan phal lo ciangah unau dangten tat nai lo. Tua hi. Tua Pu Hen Kai le Pi En Ngaih tua banga lungsim nem ningnenga hong om mawkte, a Lai Siangtho in tua bang gen hi cihte siksan hi lo a, tua bang lungsim nem dildial taka hong kalsuan takte Pasian in Pi En Ngaih siat vein tapa khat hong nei. Amen. Tua tapa pana khang hong kisim thei khang ngana ah Khan Cin hong khang. Zomite zingsol nitak sol. Khan Cin tupa Cin Do Kham. Khan Cin tupa Cin Kho Kham. Cin Do Khamte, Cin Kho Khamte na zang ngei uh hi. Tua hi mawk hi. Mim le sawm tang huai ve o, ka nua ciangah cih kammal pen tak ahi ve. Itna hi. Lai Siangtho itna thu a gen lam amau theina hi kei ve. Zingsang lama hong kigen dimdem Pasian itnate hawmthum kei. Lai Siangtho ci om ma, i pu i paten itna cih khawng a zak ma, kihanthot ma in ah. Pu Pau Khente, Pu Kham Ngulhte, aina, Pi En Ngaihte khawng in ah itna mah tawh na kalsuan khin ve aw. Amen. Zomite itna mah tawh a kalsuan minamte hi hang. Pasian thu hong tun takte Pasian thu siangtho in tua itna pen hoihtakin hong tolsuah phalai a hi ven, tua tawh i nungta hi ven. Lai Siangtho tu dong tung nai kei mah leng ei pu i pate tua bang na nungta uh hi kicihcih lai nading thuhilhna cing vive hi. Amen. Ken tua zah val kong gen ding zong thei tuan keng na. A thugenpa khawl ta hi hen la, no khawl nai ka nuntakpih leu cin bai ci tam ci nge. Khang khat khang nih bek khom leu cin hoih ding ve tua itna. A thugenpa khawl hang no lungsim sunga tua itna om pen i tu i tate dongah vaikhak theih ding khat in ah khang tampi khom leu cin cih kideihsak hang e. No na deihtak kei zong ken hong deihsak ing. Amen.